Monsieur le Président, j'évoquerai cet homme que nous connaissions si bien, dont les récits plaisants, les facéties, les répliques mordantes, les remarques acerbes, dans leur gravité comique, faisaient l'animation de notre table, et dissipaient la nuit, dont désormais l'épidémie, notre nouveau convive, recouvre les esprits les plus brillants. Voici 2 jours, le rire général salue ses facéties. Est-il possible que brusquement, notre fête joyeuse ait oublié Jackson? Son siège est vide. On aimerait se dire qu'il attend son bout en train. Mais lui, il est parti vers les demeures froides, souterraines. Quoique la langue la plus éloquente sonne toujours dans la nuit de la tombe. Nous restons là, nombreux, encore en vie, et nous n'avons pas de raison d'être sombres. J'appelle donc à boire en sa mémoire, choquant d'un cri joyeux nos coupes, comme s'il était parmi nous. C'est le premier de nous qui parle. Buvons en son honneur, mais en silence. Qu'il en soit ainsi. Ta voix, Marie, rend nos chansons natales avec une farouche perfection. Chante-nous un chant sombre et lancinant pour que nous revenions ensuite au rire, avec plus de folie, comme cet homme qu'une vision a ravi de la terre. Les fidèles s'assemblaient. Notre école était bruyante. Les enfants jouaient en chœur. Nos récoltes abondantes, gais les chants des moissonneurs. Nous avons fermé l'école. Notre église est désertée. Dans le blé croît l'herbe folle. Les forêts se sont vidées. Nos foyers sont des chaumières ravagées par l'incendie. Tout se tait. Le cimetière seul s'agite et retentit. Si demain la pestilence vient frapper notre printemps, toi qui fus ma joie, ma chance, toi celui que j'aimais tant, je t'implore, fuis la fièvre qui me rongera le cœur. Ne m'embrasse pas les lèvres, suis de loin mes fossoyeurs. Merci à toi dans ta mélancolie, Marie, pour ta chanson compassionnée. Ainsi, jadis, sans doute, une autre peste tomba sur nos vallées et nos collines, et des pleurs pitoyables résonnèrent au bord de ces courants, de ces ruisseaux qui, aujourd'hui, riants, paisibles, lavent ce paradis farouche ta patrie, et cette année de larmes qui faucha tant de victimes braves, belles, bonnes, aura laissé à peine un souvenir dans la chanson naïve d'un berger, méditative et douce. Rien, jamais, ne nous attriste autant dans une fête que l'écho dans le cœur d'un son dolent. Si j'avais pu ne chanter ces chansons que sous le pauvre toit de mes parents. Ils aimaient écouter mes mélodies. J'ai l'impression que je m'entends moi-même. Ma voix résonne sur le seuil natal. Elle sonnait plus tendre alors. C'était la voix de l'innocence. Ils sont passés de moi de ces couplets. Mais quoi, on voit toujours des cœurs naïfs, heureux de fondre aux larmes d'une femme et de les croire aveuglément.
Faut-il qu'elle imagine son regard larmoyant irrésistible? Si elle avait l'idée que c'est son rire, c'est son sourire qu'elle afficherait. Walsingham fait l'éloge des criardes beauté nordique, la voilà qui geint. Je hais le jaune des cheveux d'Écosse. Écoutez tous, j'entends le bruit des roues. Tiens, Louise se sent mal. Moi, à sa langue, j'imaginais qu'elle avait un cœur d'homme. Non, le cruel est moins fort que le tendre et la passion n'empêche pas la peur. Marie, de l'eau sur sa figure. Ça va mieux. Ma sœur de honte et de tristesse, viens, repose-toi sur mon sein. J'ai rêvé l'un des moins effrayants. Noir, les yeux blancs. Il m'appelait dans sa charrette. Là, des morts étaient couchés. Il marmonnait une langue effrayante et inconnue. Dites-le moi. Était-ce bien un rêve? Une charrette est bien passée? Allons, Louise. Un peu plus d'entrain. Quoique la rue soit notre abri, muet contre la mort, l'asile des festins imperturbables, tu le sais bien. Cette charrette noire a le droit de passer où bon lui semble. Nous devons le lui permettre. Écoute-toi, Walsingham. Pour couper les querelles et les effets de pamoison, une autre chanson. Une chanson vivante, libre, née cette fois, loin des brumes d'Écosse. Oui, un chant de tempête, un chant bachique. Je n'en connais aucun, mais je veux bien chanter un hymne en l'honneur de la peste que j'ai fait l'autre nuit après nos fêtes. Jamais encore je n'avais été pris par cette envie bizarre de rimer. Eh bien, écoutez-moi. Lorsque Sa Majesté l'hiver conduit sur nous les flots de fer de ses armées, de ses tempêtes, ses vents, ses neiges, ses grands froids, le feu dans l'âtre et notre fête brûlent d'un même élan de joie. La peste, une autre majesté, vient aujourd'hui, elle est flattée, que sa moisson s'annonce belle, elle erre et rage, et nuit et jour, frappe au carreau à coups de pelle. Que faire? Où trouver du secours? Comme aux assauts du vieil hiver, fermons la porte à son enfer, buvons, jouons, levons nos rires, noyons la peur et la raison, chantons la peste et son empire, et le festin qui lui répond. On sait l'ivresse du combat, du gouffre ouvert à chaque pas, de l'océan inexorable, les vagues crient, la nuit flamboie, et l'ouragan lève le sable. La peste apporte aussi sa joie. Tout ce qui porte en soi la mort contient pour l'âme et pour le corps des voluptés incandescentes, des gages d'immortalité. Qui sait, heureux dans la tourmente, qui sut les voir et les goûter. Ainsi, ô peste, gloire à toi, nous répondons sans nul effroi à ton appel et à ta fièvre. Nous festoyons sans nous leurrer, cueillons la rose rouge aux lèvres, qui sait, déjà pestiféré. Banquier impie et pauvre fou, votre festin et vos chants de débauche insultent le silence ténébreux que le trépas répand sur notre ville. Parmi l'horreur, le deuil des funérailles, les fronts pâlis, je prie au cimetière, et votre haïssable exaltation troublant le froid repos des tombes fait trembler la terre même sur les morts. Si les vieillards, les fameux en prière, n'illuminaient cette fosse commune, je me dirais que ce sont des démons qui, en riant, traînent l'âme perdue d'un homme impie vers le gouffre nocturne. Je vous adjure, par le sang sacré de Jésus-Christ qui a subi la croix, cessez ce monstrueux festin pour peu que vous cherchiez à retrouver au ciel l'âme de ceux que vous avez perdus. Rentrez dans vos foyers. Ils sont sinistres, mon père, et la jeunesse aime la joie. Est-ce toi,
Walsingham, oui, toi, le même qui fut voici 20 jours agenouillé et serré dans tes bras ta mère morte, hurlant et sanglotant sur son tombeau. Où penses-tu qu'elle ne pleure pas? Ne pleure pas aux cieux, à chaudes larmes, en regardant les festins de son fils, ses festins de débauche, en l'écoutant chanter ses chants de frénésie parmi les lourds sanglots et les prières saintes. Viens et suis-moi. Pourquoi viens-tu troubler mon âme ici? Je ne peux pas te suivre, je ne dois pas. Ici, tout me retient. Le désespoir, le souvenir atroce, et mon rejet conscient de toute loi, et l'épouvante du silence mort que je trouve chez moi quand j'y retourne. Et puis, ces joies nouvelles, frénétiques, le poison bienfaisant de cette coupe, et les caresses, Dieu me les pardonne, d'un être condamné, de mon amour. Non, l'ombre de ma mère ne peut plus m'appeler hors d'ici. J'entends ta voix, mais c'est trop tard. Je reconnais ton zèle à me sauver, vieillard. Va-t'en en paix, mais que soit maudit celui qui te suivra. C'est l'âme de Mathilde qui t'appelle. Toi, lève au ciel ta vieille main flétrie et jure de laisser à son tombeau ce nom qui plus jamais ne parlera. Oh, que je puisse à ses yeux immortels, moi, cacher ce spectacle. Elle avait cru que j'étais pur et fier, que j'étais libre, et dans mes bras trouvait le paradis. Où suis-je, saint enfant de la lumière? Je te vois là où mon âme déchue est désormais bannie. Suis-moi, suis-moi. Mon Père, nom du ciel, laissez-moi seul. Dieu, aie pitié de toi. Adieu mon fils.